gutigireria ine umwana inchi uyochore tabarai wikira bono igakatugu kwana igachiga gichiga siasa chiabetirense abarai abagochoro ngucha bali bayikirania magendero aliaganiri ayo mwenye umwana inchi nkoko korulinga ekene gusiya ito amagendero abeire goko pimeka nyorokiago ebintu mbiroro byali gukolekana wabwato gosemelinga ngucha gukolekana byalinge kulinde bitara kolekana mpaka bono na seki nukagirtenga uburai na uborobobe gusi andake uburai no buyabule kulinde abananchi abayatogo lera magendero na ni nturaba bisaba magendero mayete Matilda egenteka monkere na akire konyora ekero umwananchi wakekura nabwate expectations naru wakekura kama yete nchina akekura inyora barayi abaya murayi abana bane baje basome bya ngeguchi basari naru wakekura ogoteba seituka twachangire chipara andake chipara chije ko bagaiga murayi na cholire abeke chipara chingiya naru wakekura kama yete ngaba amungina naru wakekura umanyete bobiri amache kurochorosire inakekura eligere mbekirwa machi yokonyubuya eligere emyaka 5 nguchigoswa asobo cholina cholire imbebuya bono mbarororo yes naru wake kurasenge ncho monto ya moserete mono naru wake kurasenge aragire tinga ya siete mono asenge ncho yokobori ne kazi ni yae gusino muhiri oe gusino musani oe naru wake kurasenge ncho murayo ega kwandire bintu birachi kubakonya ndaka bare miringa na bako bakorera magenderero na ebintu binde binge igo kubwati ngekero gwake kurori gwachora ngirenga kiko se motive kiko abwate ekero kumwakire kura igo bono timanyiti ngori gwachorete ayo kubikira magenderekero mwancho murigire no mutegerere bagusange kerengere kyabo ori gwakirete kura ogo isanikiri amarora ari kwabwate uroche ikeranire uruche endoto kwabwate umanyete you see intuba tukwana nabarali na inda baranchi ntu agitekura injira niru mwana inchi gutware go semelinga ki ekene na choliro murai umuya yongo chora akurugose ne Elijah igina mo cholera neke uroche bya ikiranire ayoroche no yakero guchoswa asoba cholibonde mwaka gocha 2027 nunyare gweto gyote nga bweto galinga nchuburayi nacho lete out of all expectation na bwate ibibere byabete bitatubikirante ekabogitaraba usayuruchinga ne butacho lete mbusa na kitu kusanga naye bona mambia twalire magendero gusinga ki ine aye buno momenyu gusi no isandigete nonyoro munte kabira etali omugusi yote nga inchigusiaro seito ningoga te no burayi buro muno buya nanda magendero mbiyale no na barayi twacho lete mbiyaba akole bintu amangana abire buya egere no ekero socho bocholi bunde ubwato gosemelinga nchino mwanya uno momenyu gusi ningisarigete no burayi na ande kerongo chora no mogoko nguchinde byakolekana na kitu kusanga nayo no mabimo tegerali imambia bono 0702 666669 0716 111177 nekero kusanga nayo tukiga studio murunetu wali yagatambe good morning bwakira bya nekatujo kusanga nayo no mambia gotoli bengali bya go mambia omanyete Matilda umusacha naro kurukunga iko kitu hotel elisha bigiriko musana nkoli gole iko kitu keroka iko kitu keroka ngucha bali ngiga no mugeni bono koromogeni ulio chonyo rumuchando para tachiti ukonyarukire busungu gaiga mechando ya monyora bono iko kitu no hare na into studio tutrakure ngamo ko mole turakuwa ni abantu bakeroka batebe na ikagaiga nande akuru timeti iko kitu ayengo marole omolisha bigire sana nande ntu amuobo agent kurukeroka wake tembe iko kitu hoteli na bagwetoki Arake se hotel yo ndagira neroro kitu alete chai ogutira kuko ikiregero gekora igoro kunche kunyagitali isaidie nabokora iko kitu nana nombe getebo agent gali getembe agent sm Getembe good morning hello Getembe Hello Getembe 0702-666669 0716111177 kwa na 92 tebinga ine aye no isanigete no burayi gwacholete na nduru chinga byakoleka ndi kolinga nokwa ni kwa gunga kwa kadeti omanyete tu atebe expectation letu kulilia amaganyo amagani yamagendero gwa bwate ibintu biri gwatebetenga inchingo choru murayi nyuma y'imyaka 5 litugu chuikaransa na ande tu deciding otoko chora eke neke nonyole byabire umungina gwagitekura
umugaga wagetekura umusai wagetekura nkwa bwata maganigete ogotebanga ayaro narona ganeti ine kuikaraboni gura tebinga beka max byabeire birikwaganeti amagendera ali kwanyikireire gusibado nekene ngwagete kubwatu kugani kokugani okunkora ikirana gusibwa ikiranire ahavu konde nkora ikirana bono oyo ratu tebya mangana yunayo mwencho bategerali andake uno mugusyo mintema mbia bono katukusanga naye bono mambia setu ni yagatembe gwete sina machitu Matilda bono mambia na anda simitandao ndo shabali basore kulikantabo ulichiko swagaiga na bakotonyora yamase mitandao yite abono mambia Matilda agotonyora so mutandao Facebook na boigori YouTube masemo murobelio Getembe TV gusekera tukugochera live na boigoti namba chitu che studio chesi mina bokonyora gutwakire simigochiga ase studio gwetera ase namba 0716111177 gusena ndi nabo gotonyora gwetera ase namba 0702666669 omuntu yama antebega yes unsaliko toko tuara expectation to tuara ko amagania amarora matambe sana tuachoro murai na andeli baga li amagania ali tuabuate achinchaba maya asale kamono anya koroyo mobo na buto manyibono mambia ine andake baraneri yalingi sino wa mwaru chinga moko choro murai mugunchiro sino murai nguchi ariko nyebeka yaro sigumono gusi yasale kirimono ine amacha mutabuate motamo ngonyoro murai oyiga moko chora amacha yunache kobabya amacha yubono ali byebitacho gusibona libisale getemono mugatebanga chiya gitali chiriga usino moko choro murai ligere chiya gitali chichenche maliyo gatoke obuyagete borolekana ine bono naliburo gusi amalio gobona lyatayo mono umayete esikunyalekana nga boni kana libitayo mono dolire okwani kwa onkora ikirana na umanyete nkonyorore narobwata abana bange narobwata abanange batano bonsi bali ase skuru ere ekerenganda kinabwate parengia nabwate stiba nabwata macha akarengera libuna singincho andake okonyora kwa ekolense usasingincho yogo iserwa tigakira murayigete kura erinde amasomo chisembi chinyare kororo basa abana bae abana nkonyora bali chibasa rikiro kurigereria aborki wabaiga akiroba kugenda onye na oyore university college gali nkonyora ari funding isaine igona bagotebanga akirengo kirikuwa aketekura no bwato guisaneka kukorwa national government kwa chagari gwetera constituency funds na boigo kwa chagari ase serikali ya county naro kwarigereri kwara obukoreri mbiya buri ase sector yegisemi obo chere buno muralion sarikate omuntu bweka otalere nuri agetekura senchaseretu ulio yagete kura senchi ntaetu era bono maeta ko nyara kolera sija ko tebanga incha nchina akanetu bona akulio amatundai lakini ayanda kenkwa etu kendo kali lakini wagete kura somo yo bugwancha ukatabanga ngo chorando murayo kuru Matilda baigwa na ekire nkomo chorera nganeti ekeneke usimbikirane uruche no isandegetinga bia abeire ayo monyeno mategeli mito mugusisanga no chubono mambia tebinga nga kiruche gwikira boniga asali gwakolete ebintebi ubuyo bumboro Nsumburoro bwa mangana aliwa kolete Getembe Radiant TV. Hello, good morning. Hello Getembe 0702 666669 0711 ekerukusanga na 0702 666669 0716111169 bono mambia totabingo ayo mwenyene bono mambia nga YouTube bategurwa na ndinga ebiri gwa kolete nga kiruche ebya ikiranire ekaronya kuligeli simu ya lega iga kidogo nyerore muchandukia twara lakini eya masema Getembe. Hello Ana Getembe. Yes, karibu. Bwakire se. Oyonja ali mugambi kuluma kwawa. Oh yes. Janga taba baba yeba tembo yabale. Aha. Tibale cyo tano cyanga cyisala ngendo cyara bire. Aha. Bale ga ha tibale mbi yakire. Agungai. Mawawa. Wawa wodi. Iga aye kura wagete bintu bire buya. Na agete no cyambya bire. Amagania ukwaganete ikiranire. Bona igona igaye bono kuikira boniga ukwakambia bona magania gabeire. Amagania na baira mbi yabale. Asante. Getembe. Hello Getembe. Hello Getembe. Oh yes. James Koruraganga. James Raganga ya magania wa ikirani. Ikirani moishimi wana Vincent Abuga gasete sana gasi. Vincent Abuga moishimi wa. Igwe bintu uruchinga ukwali kwa beire. Mate ipara isukuru. Yes.
Amonyo gete buya sana. Mpaka wasiri komente vinde vile vingi mpaka vya kutantaniri. Vinge bitata na gatete. Sante, Getembe. Kitembalo. Wow. Dynamic sound ke Konga Central Complex. Ekeru kurigiria magani ago gwachire tu mwako ulio gake kura ikiraboni kaikirani. Ekeru kwa hiyo ito ubu ya ukia somo mutata straight in Keringa. Aha. Amagendra ne kubanyise mbaka igoro. Aha. Tarai kiana kenda mangane bitato amangane sukuru amangana nolitari amangane kibara. Ebintebyo lyoli to umbira ikiana nkobra yo ngambu yabo ke Konga Central Complex Dynamic sound. Igaye eguro gwagite turaranga amagendero kwanyolire. Erukanire. Getembalo. Getembe. Elino lisimba. Elino lisimba na olira ira kabisa. Yeah. Kakibwa kire litanga ni monguru atoigore. Nyasa otoigorire buya. Totebye kuro gwagite yarete matunda. Atogoida ne mbia mono toka akajikura. Yeah. Abara itu akere to none kitara ntu ana korera gati mpaka bana ndo mai dia seba none sauti ntu ana koigwa. Yeah. Ya njena ana koigwa e para ino ke yakoru ama banda ko ikaga ye kiko soka enamba. Ande ye kiko soka risentiro. Yes. Kino bole momota akora choli momora atara na inu morara. Igobona etubwa tigentu gwetogali kerugwagite kura myaka 5 kwa erere. Ya eri nje tilo tikene na ale na ko moyo none sauti yoka. Magana makongu sana unilio simba. Airi mochobo tegele bono mambia. Mayatembia twara rutoto bentebega. Tora bolinga ine ayuno mugusi ukantia magendera gusi. Urochenga kolengana n'uburayi gwachorete. Aye ukugani kwago expect alikuwa bwata magani aikiranire usebado imekwama. Getembe hello. Ineo mokenyo minto inkunere ya utabaka misheni. Kate jende chairman ya balemavu. Balemavu onde nyakonyora ije ngwate record yose mwana minto mokenyo ratitega. Konyeba abo sikuna bale baka namba yesi minoere namba yo balemavu ya noere oyo tabwati noare nere nabakomorora ikirende na weiki tabnanje nabombwata ikorete myaka nonje osinde myaka twatebene kiage kunera amagendero kwaga neti kwanyanyolire yego siya amagendero bugino bwana kongere dino na amagendero kiago mugaka Johnson Nyakangi ngakiaba gose ya mobutokeire kulende nkongali ngebirengele biaye 46 minutes past 8 this morning. Good morning. Yani dakika 46 bahara ya mpira majira Afrika ya Mashariki. Good morning. Hello. Ayo mwana weli baba. Hey. Ayo mbunya kwa mjia ngombe. Ngakia tata ngakiore bono. Samuel misati yure ero sabi kabisa misati not for ndongino. Noroje mangana kwa ale dire na mangana maya tubwena to nyirani. Turate baningo. Inke bono ga idibo wodi. Ira nako eso mwamshie insebi. Aiga no bagusi bosa tu akorete odima etine jibera sako ya ruete. Kuratiga igana tubwa timogo ko bamagendero. Moko ko to yata ta jibara mba koro sibujibua yoka odiga woja roja saba nyakoni woja akora to jibugura yoka. Ala ederike gore kanene. Kuna kotera baro kotera ne bare go mbe agenda go jishinta agenda mukomoni ndoraro rapende banya kotera nire baje dindo maitira to kuna kongainu chikura chikere igae kene kyo kwaro lire ende ke ona ri na ko sabara ndo baito na gi mo ko sagwanja ri agi choro muntu ra ko le mirimo sante iringera libimo Kenya imambia bono aye no igete omaete egento kirega bosibole mboro naro goteba nchi bintu birina chorete na ikirani kugo ya mahate banga bya koliru bya ko baka uzikwera abande bakolera nga barabumbira aba bono timeti ya irende bugo kwa ungaki mungira kermensia mandasi ni coach Samuel de karibu sana Aris Bakarage tena korre kuru Samuel ya karibu Getembe lo Ero Getembe urke gogi wodi ngakie kale Res Bajira Karagete yes Mosimi wanando chondo saidie para konye na ka tajirense na manya kutambuka ke igole rugo taje bikoro to sega
Rongo tajere Sandru Simbaka Geogi. Kai. Skuru ngonya kwa tayamare. Na biribiti kare tere na matuka ya rororo akyo mweshimiwa na Chaveti Nyakundi tago tabaki. Igaye n'ubwato mogoko asi obuche abura igwacho. Ntege ntongo kero to mwana minto n'ekipara na chimamba yota litoke mbwate ngosoka bana bibi gorori aikire miruka. Asante. Bijamana. Inakuwa vizuri. Yugetenga angobak. Umaitega abono no mugusyo bwate nero koteba. Gatambalo. Aro gatembe. Nakora kabisa uno kunya kunyata. Arana akawa boku andorire kurware. Na bwati bya karagete. Uno musani one sana kitokubwata nisa tobegete kurdo biweka ni yani tata magendero. Yes. Oro cho musajo yogoro kufinise ndiabuga. Uno musaja bwa basaja. Kai. Oro kiria magendero re ni de bikori. Anya matuta ibikori bigabetese. Asati gale tibono gutagere kanisa ya PH mpaka tiborogoro. Kanisa yi pare yigo. Akore. Igo amane wote ke ta tya ngono bona mata singo nywa mati ni magana atagarata na materia obeka getembe. Igase bali bakure bakogoka noro yo mobo. Tatu mubwiriye churi. Tatu omwakirege churi mungino. Kai. Ibono igwete ma. Ambiya boro sana gatambalo. Ayo gatembe. Yes. Ora ko ikreti sama jatra kwa to sabra. Aye Dickson. Hero. Ayenga kiroje engomogo kobwa magendro nare buogo. Magendro ya enje tingo te banaro. Ana mune pale borukia mokolu keroka dikia mokamaya ni tike bitonga biro romondo bando bagwo mondo be ya sai meiga. Oyo ako bune kama goroto irete noak. One we kira kita ke gaeta li tugeli ke gaeta ke kale bone metale menena. Ngwagete kura. Kuranto agete. Igobona ye kura gwagetura isane kogo kerura ikaranse nyombogo kekabse nambura ibye bule. Iga yandrago kaga wota andrago ka. Sana nyali bali masabe ngimandrago drago kibuya. Igwete birengera libyo mu Kenya. Getembalo. Aroga tembe. Yes. Asaliyo wakire bia. Udi nyali Omaro market. Ngakia euro checker kuligere magendero. Maganda. Nakita magara ya tugodere ya ne roge chupa chira mamushina di ma cheka ya tarsi. Nam tumne chira ngere tu pare ke ko era chire ya. Alright. Ibi yamono sana matita tyambuli yamoyo kakaiga asi chingaki ndo chinga chikogenda andake teammate naro mungwano lirisha bikiritu likire gaiga atokwani ukwani weka gatambalo. Hello bebe. Yes. Kutewa grade ngaze bunda jage kutoka. Bona mune rikari simba lya kwananga. Omwa gandu tuaje otabuno uno mwe musiye yani yesabuna tuwa moroje na akira tuwe kuraiga. Kiaring. Tuwa na komorano ene kieni yani ngendo nkeyo manga wodi ebwata pino ena mira ga kweta manga wodi ngere kweta pi. Yani ngendo nkeyo tarego gali ngandu ajora to mugambi. Kupe wo nga otomire kusemi atana matanga ida itabaka sago chira neri kujibuwa ya. Achi. Kai. Bona yani ndonke ya to konya de banga manga ndase kumbe toji ya jete kadima. Inu muri njara zata. Mukwira ni mugambi jibes. Bata jibara bono yani tuasungo gira tuaje ko muagra hizi mitali ko mogolia. Bono diga to ku to kanya 27 dollars kitoko. Alright, asante sana byamono kigima shukrani sana asante nekiro kelio mwancho muligere tukonye kusangamo ye masemo Matilda ndo chinga chiakande chinsa nigwetinga inkyura conclude Matilda sema ngana iga magendero bakwandire mangana mange sana obuya wo mwananchi agotebe kikero agoteba keria roche iko na ndonye ko iguka gukwana kurwase chinsemo chiri okora buno murai so basa gochikomo ake iboke kya na mangana ayu ntutalibuga matebo ito n'abananchi bakwana na ndi kinekerengera lige kurwasa mwananchi yes kireke ngenjo sana kwego moshibe wa Steve ari kagoteba nga bonsi keri ba ukwana kero umuntu nabwate sababu yae yes
ndo chingachi kanire ase nchuma yete enyombe gotaru kumunta yetire na andiri shabikito kama tai karibu sana kati zikuo molete mbeo iko kitu karibu yes mbiyole dada mbiande kabisa mbia mono sana tata malieta oda amalieta ne ongoro kwa Elijah Makoli Nyachi iko kitu hoteli Keroka lakini bono iga iko kitu elinga kiliete iliago bono limanyire iko kitu elimanyira sengenjo asama ene nalinga iko kitu no korosi birenge warosia umotwe wareko bosonsto buya bono ebintu bine bya bagaka bakalire n'abantu abakoro bikorosia amagoro bikorosia umubere buya iko bono nkaroranga iko kitu elirabeligiya nkalibeka likatenenera samangana yebiasara byana bya Keroka. Elijah nima etenu bwata magana mangi sana alishabikirito yes lakini asincho nkwa kwente ko bagale no mugeni kuli mobeti asin bitango bikonyalekana bitali konyalekana bono nchina kwa ajire kaibire isato igoto kwani okwani abantu ba Keroka iga kwani mashabiki abira tatu alafu baadaye nkwa ilibaga na andika ikanga kintugo chugo batwaraga na turasanga mangi naye eli tukoliare nko batwarenge na John Sibota asengencho akobolikerokia ligo magwot na injeno na lebo gachuba gwot kai na hano naribo yes na kibona nali redire biabona zaro naribono bono ganderu kwane otukwani gukwane mashabiki abere nabantu bami no gali alafu baadaye turu asembea sinchichingaki asenge enjo ichingaki nebiro etwale ko bababere na lieti bedi etwale ko genda buya asenge enjo bitango bitale ko nyarekana na kiakora John Sabota ataba na intwe igonga ngakijinde nande kere muratwarigani na vera berero otobeke no sa 10 ekiagera to ya into bank otobangire to digekera ntoru gaiga tutara kore dibeti senge enjo yo minto anyoru asinini nejiza buna jiko genda igona nje nale ko sabantu bane bagajuba litangani biyamule abantu bamiririmbi yamure mwenzi nemanyete abantu banyangorora kali monte kerane abantu bakeroka na bonta ketemba kwani kabisa bone mambie mbateire ronde ketembe live mundu jibuna nkaransteiga njero muntu mbanjete nande mu matibuna ndeno mogoko monge Elijah tana kuba ombia nande kwali bagoto kwani ayuande tujuko goragora yes bono tigamba kwani abantu bamintu tigankwani umuigo na to mukuru ali miriri nto kwani nyabuti mwamba mana gote yo mongino yo bwege juli no musani ona kabisa kademensia akara agite mana gote bya Naomi Mainya mana gote bya abantu into ba Keroka ondie kibuna bara ali marigiti na ngoto nyakangi bagenda gototegerera galia hoteli cheito mwabita galia batotegererete mana gote yabantu bamiriri ali hoteli yetu chionzi alia sema ya miriri inka mamo mintesa kemuma omongino ne piria nyanjama ni matena ndegereta abana bane bonsi igonga n'abantu bane bagachuba bonsi aligira ngo nindo je nomubegete je TV na tebya abantu yelija na bonta tiko bakwania kero kende keralire bagalira atoke nimbwata mangana ndakwana na inwe asenge njo ya mangana atanya aletanya tebya abantu bagucha Keroka bagani tyo bokoreri bwitu bwagatembe bache buoko bono na ande bwango igawa sani awaito bagetembe mbango bwagent igo bone keruta gete koma kende gionsi swali iko kitu igere kona aliange na nyagitari inchuntebye amangana ato mwegetembe ebe no korarikwa makweli ebe na matangazo yebiazara ebe no utagete naye bwego utagete nje nabongo ja ngo ikiria manganao na yororeka TV ebintu byao ya Keroka buna bono ya kono ara ali ne tuka yaye abantu nchire gali bonsi iko kitu mbara boleta ibi ukukwana ibi gorati kabona yes thank you igo egente kerene mwangeri libageri buno mwagenti ino na ende honorable 2027 nikachiboti buno musani ino na ande nyasaye mona gonsabira omonene lero gozesenia ngojiro ko bakoko ekiagera abantu bamintu mamate bintu ngokora akinto je kokwane tibeti nimeshukuru sana asenge njo ya masikania manene buno mwagenti ino Keroka ande honorable kachibo gwoti 2027 asante umayete na anyo ero bwato muyikagete kwa mangane atakwane sai amagara ayuchinga gije ajiko jo nchije ai kwale ko yetatu kwali bagotokwa bakwani asante sana batita ndo chiakanire chide kaisa tochoka rufike mtongo chara samagara mayaso nchiro bikirano ase yishu saisa robono mambia tari mangana abantu ba Keroka igombo igwete mwana Felix korwali Keroka boda stage amaigayo okoro igase studio na iko kitu kwa igure buna abereka goteba na boigo mwensi bali mwabere mugusangana into ayori gwa kesi mi kwarika ujumbe gwategerera kwarigereire TV gwategereire radio otaigeti gusange kerengereri